Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasser, ANA torfóttu aijja bicíbbar 2016 Novembor 24 tarikór hóbor Arkan Today. Hóboror headline. Human Rights Watch or torfóttu hoiyé Bangladecór hókumotoré insáni hókuk ókkol dibálla. Moósitar dá gór-duar furai der militari ókkole Mongdur uttore. Chittagong District Court or ukil ókkole awaz tuillé Rohingya koumolla. Rohingya koumolla awaz tuillé Bangladecór Jamaat Islami. Interview goijjé TV channel ókkol loi. Rohingya koumoré anjam der larar karwai hoi. Hóboror detail. Mongdur uttore Oktoboror 9 tarikór baade Rohingya koumor uore zulum soledde yíanolla buli Rohingya ókkole zulumottú basi táiballa din bodin Bangladecór máze gólor goidé hítararé hé Rohingya ókkoloré zaga dibálla buli aré United Nation or torfóttu Bangladecór hókumotoré dorhás goijjé. Bormáttu ze Rohingya gín niki Bangladecór máze gólor goi hítararé nodóri aré Bangladecór hókumote Bangladecót góilto nodódde hénnan dhoóñr ekkán insáni hókukor hélaf ham gorér buli hoiyaré Human Rights Watch or Aicár director Brett Adam e hoiyé. Ar Arkanor mamala hénnanoré United Nations Security Council or máze yó solla mocuwara gorá giyé dé hénnan Amerikar torfóttu United Nation or ambassador Samantha Power e hoiyé. Mongdur uttore militari ókkole Rohingyar farar máze zaiyaré oin dóra di baze basi aiccíl dé hé Rohingya ókkolor gór-duaroré yó militari ókkole arekbar zaiyaré tuai tuai oin dórai der. Giyói dé hailla binna 9 baze cóñço gozibilar máze basi aiccíl dé moósitar dá Rohingyar gór cúillo uán. Hé héçe zaiyaré militariye zai oin dórai diyé. Novemboror 12 tarikór lóti cúru goríyaré gozibilar máze militari ókkol zaiyaré Rohingyar ókkoloré dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol estemal gorí cóhid goijjé. Ar Rohingya ókkoloré góror bútore bañdí rakíyaré baáttu petrol tel loiyaré oin dóra diyé, endilla goríyó cóhid goijjé dé asé. Aró Rohingyar maiyafuain ókkoloré becá-becí rep goijjé dé héndilla sabut ókkol asé. Bormár máze militari edde border guard fulice Rohingya koumoré genocide gorédde híinore rukíballa buli Chittagong District Court or ukil ókkole giyói dé hailla dhoóñr gorí uggúa horotal goijjé. Horotal íbar máze ítara awaz tulédde ar Bormár hókumotoré dorhás gorédde Bormár máze Rohingyar maiyafuain ókkoloré rep gorédde híinoré tíya goráiballa edde Rohingya koum ókkoloré hosúri sára dóri dóri bon gorí gorí mari féladde híinoré rukíballa. Ar héndilla Rohingyar fara ókkol fura de féladde híin tíya goráiballa. Rohingya ókkoloré decítta mani loiyaré decítta hók furafuri diballa buli haré hítara awaz tuillé. Rohingya koumoré Bormár máze genocide gorédde híinoré rukíballa buli haré Bangladecór pablik edde siyasi parti ókkole rastar máze neiliyaré awaz tulér. Ítara awaz tulédde Rohingyar maiyafuain ókkoloré ziín niki Bormár hókumote edde ar 969 gange ar Ma Ba Tha edde Suin Ai Ching ókkole border guard fulic ókkole ziín niki rep gorér híinoré rukíballa. Ar Rohingya ókkoloré hosúri sára dóri dóri aré noiya elzamot bazadde híinoré rukíballa. Ar Rohingya ókkoloré decítta mani loiyaré decítta uggúa ze hók niki fa híin furafuri diballa buli aré hítara awaz tuillé. Giyói dé hailla Bangladecór TV channel NTV, Sa TV edde ar oinno TV channel loiyaré uggúa interview goijjé. Interview íbar máze Rohingya koumor torfóttu becá-becí cúkuriya adai goijjé Bangladecór community ziín niki Rohingya koumolla awaz tulér ar Bangladecór community ókkole Bangladecór hókumotoré pressure der border ókkol kúli diballa buli aré. Aró fúañti fúañti international insáni hókuk ókkol foóñsaito diballa awaz tulér. Ar Rohingya koumor ókkoloré genocide gorédde híinoré Bormár hókumotoré tíya goráiballa buli aré Bormár hókumotoré yó pressure der. Ar Bangladecór hókumotor ze Rohingya gín niki Bormáttu Bangladec góler goi hítararé dóri dóri aré wafes Bormát duñrai dedde híinoré rukíballa buli awaz tulédde ítararé becá-becí cúkuriya adai goijjé. Ar ítarar fúañti Ruáingga koumor mamalaré hól gorí dibálla bóli tíaiyé dé United Nation, ASEAN, EU, Amerikar dá UK itaráre yó cúkuriya adai goijjé. Bormár máze 60 bosór lóti toziyat asé dé hom abadi Ruáingga koum ókkolór buniyadi hók ókkolóre hókumote inkar gorédde aic fondocto. Zininor babote Janab Ansariye tosfiror sáte buzáibo. Bormát 60 bosór fán toziyat asé dé hom abadi Ruáingga ókkolór buniyadi hók ókkol óiye dé decóittar hók, biya cádir hók, azadir sáte ebadot goríbar hók, talim elómor hók, endilla buniyadi hók biyakkúnoré Bormár hókumote inkar gorí aiccé dé iín aijjó fán solér. Ektorfá wadi ókkolé 2012-or ektorfá hámla baade lóti cúru gorí házar házar Ruáingga ókkolóre hótom gorí félaiyé, bicí maincóre nizor decót begór banai félaiyé. Hodún manúic jan basaibálla adom códor ókkolór but loi doriyar hótara rastaré bicí muckil gorí faraiyé. Iín baade lakór uore manúic hódor baáre niroc nozorbon ziyál ókkolót aijjó fán lorhorár. Ehón militariye bagi hótom karwai nam di házaror uore Ruáingga ókkolóre jane mari féli lakór uore begór befara besáni gorí duñrai dibálla kucíc gorér. Raitaror hóbor mozin, militarir adomabazi gundagirittí basibálla gelle cónibar, roibar, cómbare fán Ruáinggar uore hámla borái donor zoriya Bangladecót sahara loibálla neli giyé goi. Lekin Bangladecór címa sóñi ókkolé Kuriyan not Ruáingga ókkolóre bori wapes Bormár uzu duñrai diyé buli namaindaye hóbor diyé dé endilla BBC ttíyo hoiyé. UN or ejensi uggúa zibáye dec bidecór babote hára ói abadi goré dé íinor uore ham goré dé dhaáiyor adikari ezzone 500 lóti Ruáingga Bangladecót góille dé nizor suke dekké dé yían Raitar midiyare hóbor hoiyé. Zendilla óibo ók, bagi hótom karwai nam di militari lockore decóitta awam ókkolóre nicána banai hakikotot maijjé dé yían duniyair nozorot aigiyé goi. Ar militari ókkolé hátiyar nai diye awam ókkolór sasaman, kimoti jinis bekanuni mari féla edde miyalafuaindóre bolatkar gorá ókkol dec bidecór somaj ókkolé biccác goré dé halot ekkánot foóñiccé zere honó midiya ókkolé hóbor loi no fare. Oktoboror 9 tarikor age hókumotor elan ekkánot Mongdor elakat bekanuni 2500 gór, 600 duan, mosjid, madrasa 30cánor uore iín bekkún nac gorí félaibou hoi monsuba banaiyé dé yían ehón fura gorí aiccé. Ar Ruáingga abadi hom goríbar monsuba ekkán óit fare buli dimokresi edde insani hókor partir rehebar U Kyaw Mi hodé ustad Janab Anuare zahér goijjé. Ek bosór age tariki bút baade Nobel cántir bokcíc hásil goijjé dé dimokresir lidar Daw Aung San Suu Kyi kamiyabi hásil gorí dimokresi hókumot age bori aiyé dé woktot Ruáingga ókkolór duk danga bekkún hótom óibo buli acá gorá giyé. Endilla acá goijjé dé yían ehón zendilla kiyas goijjé endilla no. Mongdor hámlar babote dimokresi hókumotor karwai bekkún insáf edde kanunor bolbolar uore buniyad rakí karwai gorér buli hoi bahana yó hókumotor torfottí diyé. Ei woktot insani hamdordi emdad bekkún ei zagat no foóñse fán pabondi lagai diyé. Bout házar Ruáingga fuaindór cóktir geza edde sehétor hédmot zin UNICEF-e zimma loi intezam gorí aiccé, e gura fuain bekkún ehón mootor rastat foóñsit fare buli hoi hóbordar gorí diyé. Hókumotor torfottí e elakat zorurot foijjé dé modot ókkol foóñsi fare fán zoldi ijazot diya foribó buli UN or torfottí hoiyé. Insani hókor dhaáiye yó mamla bekkúnolla UN ore dawot di UN or modot loi karwai gorí zaibálla hókumotore zor diyé. Daw Aung San Suu Kyi ttí zodi insani hókor rehbar ekzonor hásiyote nizor mochúr edde kabiliyotore hifazot gorí rakíto iccá tákile UN ore dawot di hál gorí felon bicí zoruri buli yó hoiyé. Ehón duniyair bout dhoóñr dhoóñr dec ókkolot Ruáinggar babote hortal ókkol gorédde endilla dhoóñr dhoóñr midiya ókkolottí yó militari edde hókumotor uore tonkid gorá edde Arakanot osol hákikot duniyair montí aníballa kucíc gorát asé. Aiyédde cukkurbare Malaysia, Indonesia edde Thailandot asé dé Bormar embasir montí hortal goríbo hoi elan ekkán ó gorí raikké. Aijjar hóbor eddúr, ei hóbor saidde nala beci beci gorí. Assalamu alaikum.